Donc setu an aotrou Crae, kelenner Brezhoneg hag istor. Hag istor. Ba skolaj Anna Breizh. Anna Breizh, ya. An aotrou Crae, petra zo bet graet gant ar c'hlas divyezhek e skolaj Anna Vreizh evit dugez Anna Vreizh? Alors, setu al labour deus graet, n'eo ket me 'm eus kaset se da benn, met ma c'holleg istor geografiezh 'neus graet se. Neuze graet 'neus panelloù evit diskwel d'an dud an tamm piv oa peogwir a-benn fin 'vez ket anveet kement-se. Klevet 'vez komz eus e anv pep lec'h. Ha setu neuze 'neus deus kontet un tamm buhez ar rouanez peogwir oa bet rouanez dimezet div wech. Kalz kalz panelloù zo bet graet gante. Ha evit diskwel un tamm hag e galleg klasoù all ivez deus graet traoù. Evit kontañ piv oa hag ouzhpenn e anv a skolaj amañ neuze oa important bras diskwel d'e vugale piv oa peogwir 'benn fin n'eo ket met hon anv ha ne oaromp ket ne oaromp ket petra oa graet e vez ket kontet e istor 'barzh al levrioù istor just a-walc'h ha koulskoude oa rouanez Frañs ivez. Neuze d'am soñj an dra vat lakaat e vugale da labourat war se ha diskwel piv oa. 'Benn fin. Met n'eo ket me 'm eus kaset al labour, n'eo ket me 'm eus graet al labour-se. Setu. Mersi bras, Alain Toucrae. Mann ebet.